Cä ben kä live, dee yɛ lim kä yɛn nɛy ti ci ben rɛy tɛn in tämɛnɛ. Dee yɛ lim kä ɣöö luakä kä ɣöö nɛnɛ dee kɔn share. Just take a message mi gör ni ɣöö dɔ̱ŋ dee bi thop ni jɛ. Yeah. Canɛ jɛ share. Can bi jany ɛlɔ̱ŋ bä, ba guam tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ya, PG Cuɔl malɛ. Nyawargɛ Majiok. Tɛrɛ malɛ. Butrus malɛ. Cuɔl malɛ. Radiant malɛ. Nyabuay Mandɔŋ malɛ. Ŋa̱rɛc malɛ. Mɛrɛ Kuac malɛ. Wanɛ ben kä canɛ jɛ share. A message mi tɔt mi go̱o̱r ni wä dɔ̱ŋ dee lath rɛy jam math. Kɛ ta̱a̱n ti kɔn kɛ jɛ mɔnɛ rɛy duaran kä Gambɛl kiɛ kä Ethiopia. Yaŋ malɛ. Nyɛrɛw, yɛn thin. Riŋ. Mayaŋ, Cuɔ̱ŋ, Gatde, wanɛ kɛ ben kä canɛ jɛ share. Ci duɔ̱n nɛy ti 20, mi cɛ cop kä nɛy ti kuɔr yɔ bä kɛ, bä message bä YouTube, ci duɔ̱n nɛy ti tɔt. Yeah. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Nyɛrɛw. Cɔl Malual. Nyabuɔy Wi̱i̱dɛ. Thibit. Ɛn Cɛw. Pur. Malɛ, malɛ. It's okay. Kɔn nɛy dee ci ben kä live ti ni kɛ kɛɛl. Dee lar wee canɛ ro̱ŋ banɛ jɛ share. Kɔn nɛy dee jɛn ba däk ɛ tämɛnɛ. Mi wä kɔn wä share ba jɛ kɛ share man kɔn diaal. Dee lar wä nɛnɛ min go̱o̱r wä bakɛ jɛ. Ciɛ marɛ. Ɛ ta̱a̱ tuɔɔk kä Gambɛla. Mɛ tuɔɔk kä Gambɛla riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛnɛ mɛ tuɔɔk. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk riɛk mɔ kä Gambɛla riɛk tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk kä ŋot ɛ wee wä nhiam. Kɛnɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Ɣän min go̱o̱r ɣöö message in go̱o̱r ɣöö bä thöp. Gɔaa pa̱ny ɣöö nɛnɛ dee kɔn Kuoth dee kɔn luäk kɛ pal bä. Duni ɣöö mɛn te thi̱n jɛnɛ. Lara ji̱n la rɔɔdu a gaŋ ɔ. Ci raan dee ben kä ji̱. Ɛ bi wen ɛnɛ i̱ a pal ɛmɔ kua kɔn thuk. Ɛ bä kulɛ wä nyieny kɛ jɛ te dämaar mɔnɔ. I think cäŋ a pal diɛw jɛ cɛ dee cop. Mi guici ti ko̱r. Ɣän dee lim ni yɛ math yɛn gaan maarä kä nyiɛ maarä. Tin te rɛy Kritho. Oh, please. Especially pan Jɛn cäŋ ɛ li̱w naath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci naath li̱w gua̱nh diaal ci gua̱k kɛl. Bä ruac kɛ Nuɛr in general. Ci naath li̱w rɛy dhɔaaran kä Junub, kä ci naath li̱w rɛy dhɔaaran kä Ethiopia. Kä liam di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ kɛl, cäŋ ɛ pan. Bä kɛ cäŋ ɛ walɛ bä. Ɣän ɛmɛn dee la̱r yɛ. Kɛn ma ci ni kɔn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ku kɔn celebrate la Christmas. A guiɛ jɛ, it doesn't make sense. Mi ro̱ŋ mi pal diri pal duelu. Ɛnɔ. Ɛn wä pal kɔn kä wä nak wä kɔn kɛ lia̱a̱ wak mi nak kɔn ji̱ ram bi thuɔ̱k gua̱ pal kɛ yɔ mi ji̱n wi̱i̱ dɔ̱ŋ dit wä li̱w dee wä nak. Ɛŋu ci kulɛ pal? A go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bolɛ tɔ̱nɛ dee kɔn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn gua̱n kɔn diaal dee kɔn thi̱n nɔ. Bul wa Kuɔth kiɛ ɛn bul dee kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn wa kä kɔn gaat Nuɛri ti la fanani. Dee yɛ lim kä ɣöö nɛ mi tëëkɛ di̱i̱t mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ deri ka̱m raar. Kiɛ tëëkɛ movie du mi go̱o̱ri ɣöö deri ka̱m raar. Kiɛ tëëkɛ comedy du mi go̱o̱ri ɣöö deri ka̱m raar. Ɛŋu ci kɔn kɛ kɛp cuɔ̱ŋɔ? Dee kɔn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee kɔn riɛk ɛmɛnɛ dee kɔn wi̱cdɛ lec kɔn jakä wä bɛ wee wee. Ŋu ci kɔn nyuurɔ? Kɛ ɣöö riɛk ɛmɔ riɛkdan kɔn diaal. Ci duŋ ram kɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ ɣän ɛnɛ, kä department ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛnɛ kä music gua̱a̱mɛnɛ kiɛ kä entertainment. Dee yɛ lim kä ɣöö nɛnɛ mi ti kɔn kɛ nyiŋ kɔn ti go̱r kɔn ɣöö dee kɔn kɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɛy tin dee kɔn kulɛ support kä ɣöö nɛnɛ ba diit kɔn ba kɛ guic wi̱c raan diit ka̱m raar. Kä ba diit kɔn ba kɛ ciɛɛr ɛ kɛn. Dee lar ɛ ɣöö kɛn nɛy te kulɛ wä kɛ mi li̱w kɛ tɔ̱nä. Ɛnɔ. Kɛn nɛy te wä kɛ mi li̱w kɛ tɔ̱nä. Guiɛ jɛ, ɛ cäŋ ji̱n bi diit bi ka̱m raar bä. Cɛ bi wä gua̱a̱dɛ, cɛ kɛ gua̱a̱th in guic ji̱ derɛ wä thi̱n. Cɛ bi cop gua̱a̱th in guic ji̱ derɛ cop thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy diaal ka li̱th. Na li̱wni. Ɛnɔ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ kä entertainment dan canɛ jɛ, ɛŋu ci kɔn kɛp cuɔ̱ŋɔ? Thilɛ luaŋ kä ɣöö dee raan jiök kä ŋak cu dun cu lät. But dee ka̱m ni ji̱ ji̱ la nɛnɛ ɛ advice mi dee wä kä ji̱ as a elder kä entertainment. Dee kɔn jiök kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu ci kɔn kɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛmɛthɔ? Kɛn diit kɔn ku kɔn kɛ release ɔ, kɛnɛ ŋa̱r kɔn ku kɔn kɛ ŋa̱r tɔ̱ni. Dee mɛ te dhɔran ɔnɛ kä Gambɛl, a wänɛ kä Junub ɔ, dee rɔɔdɛ ciɛ kɛp a rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛth. Yieth ŋa̱cä jɛ ɛ la̱t kä yɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan diit ɛ ka̱m raar, dee raan tekɛ duundɛ mi jek ɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ a la̱t pa̱ny. Duŋni ɣöö a la̱t mi kualɛ support ɛ kɛn nɛy diaal te li̱w tini. Dee kɔn lim kä ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi ku kɔn release, please. Ɛŋu ci kɔn kɛ wä release kɛ kɔr run kä mɛ bi ben nɛnɛ cɛ ku thuŋ cak bɔ ruɔ̱n dɔ̱ŋ bi ti diaal bikɛ rɔ rialikä. Dee kɔn kɛ kulɛ wä, dee kɔn kulɛ nyɔk kɛ loc kä lät kɔn. Ɛnɔnɔ. Mɛnɛ ɛn bä guɔmɛnɛ takɛ movie ni ti dee release kɛ jɛn juɔk ɛ pay wä. Kä takɛ talk show dee, talk show dee diɛw jɛ cia nɛn ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Ŋa̱cɛ ni ɛ ɣöö nɛy tin dee a guic ɛ kɛn nɛy te tɔ̱ni te te ko̱r tɔ̱ni. Ɛnɔnɔ. Dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ liɛmä yɛ kiɛ liɛmä kɔn nyiɛ ma̱a̱ri kä gaan ma̱a̱ri. Canɛ nyiŋ kɔn tɔ̱ni canɛ kɛ kap jɔk ɛmɛth, canɛ kɛ kap kä ruɔ̱n ɛmi. Mi ci duŋ Gambɛl ɛmɔ kiɛ duŋ mɛ te rɛy dhuaaran kä Lɔw, kä wa̱a̱ thɔŋ ɛmi. Mi cɛ ciɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee kɔn nyɔk ɛ jiɛɛn, dee kɔn nyɔk ɛ loc kä lät kɔn. Can jiökni kɔn canɛ kɛ päl kä lät kɔn ɛ tini. Jiökni kɔn ɛŋu ci kɔn ciɛ man dan moc kɛ time, ɛŋu canɛ pɛrɔ. Par ni ciɛ man kɔn. Kɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn mi cikɛ nɔmɔni dɔ̱ŋ dee go̱r ɛ ɣöö bä mat yɛ mɔni. As a gat Nuääri. Mi lät ti cikɛ tɔ̱tɔ̱ bä mɛn bä. Mi cɛ rɔ dui̱r kɛ lɔcdä bä dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee ka̱m raar mi ka̱n ca̱r. Dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee ka̱m raar. Mi cɛ movie ka̱m raar kiɛ cɛ diit ka̱m raar kä cɛ tekɛ ram ci wä ben nhial cɛ wä jiök lul mɛ lät mɔ jiäkɛ. Please cit ŋuak dee wä ka̱m raar kä wä nak kɛ li̱a̱. Ci dee gaŋ yɛn kɛ jɛ dee guic ni jɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛnɛ mɛn daan dɔ̱ŋ cɛ bɛl wi̱dä. Dee jiök ni yɛ ɣöö nɛnɛ. Liɛmä ni yɛ kɛ yɛn gaat Nuäär tɛ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱nä a benä kä bä. Ɣöö nɛnɛ canɛ mi te dee kɔn release mi la duŋ tɛth kä luaac. Canɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Palnɛ luaŋnɛ nɛ kɔn kɛ pal kä ɣöö dee rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Ɛnɔnɔ. Luaŋnɛ nɛ kɔn kɛ pal kä ɣöö dee liaamɛ. Dee rɔ thuɔ̱k di. Ɛnɔ. Jɛn mi cɛ kɛ nɔmɔ ni go̱o̱rä ɣöö dee ben nyuak kɛ yɛ mɔ. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth bä cua bä guic ciɛ dɔ̱ŋ ta̱a̱ against luaak Kuɔth ci te ni ɛn against luaak Kuɔth. Bat ɛ ɣöö thilɛ macin mi di̱t wukɛ mi lätdi. Kä naath tɔ̱ li̱wkɛ mi ci ku pak la ci wä gua̱a̱th ɛ wä naath thi̱n ɔ. Ɛ ci ku go̱r ɣöö bi duɔth duëël kiɛ bi duɔth gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ kiɛ bi duɔth wi̱i̱ luaak Kuɔth. Ku te wi̱i̱ luaak Kuɔth a ku pal ji̱n ku guɔ̱l wi̱i̱du piny. But cu nyuth nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ lɔcdu mi tɛth. Tëëkɛ Christmas mi tɛth kɛ lɔcdu, Christmas dee lɔcdu tɛth kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ mi kua celebrate la celebrate ni mi kun lɔc na tɛth kɛ jɛ. Thilɛ liam la celebrate. Ɛnɔ. Dee lar ɣöö nɛnɛ ci ta against, ci do not ta against you guys. But mɛn cä guic la ɣän, mɛn cä nɛn la ɣän la Lul Tuac Dee Jiök la ɣän. Ɛnɔnɔ. Ɣän elder. Nɛy te wur tɔ̱ kä macin ni te gaat kä te kɛ thi̱n kiɛ te nyiee maar thi̱n, te maar thi̱n. Can jiöŋ ni yɛ bä ɣöö nɛnɛ i̱ cia dee la do̱c jiök ni yɛ ɣöö nɛnɛ canɛ ciɛ man ni kɔn canɛ kɛ tim. Canɛ ciɛ man ni kɔn canɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö riɛk i̱ tuɔɔk ɛ ci riɛk ram kɛl, ɛ riɛk döör. Ɛnɔnɔ, ɛ riɛk döör. But canɛ te lät kɔn kɛ la nyiŋ tɛth kä luaac ɛ tɔ. Canɛ kɛ mɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Canɛ kɛ mɛn ka̱p cuɔ̱ŋ mi guic rɔ cië thilɛ watdu mi cɛ jek. Ɛ guic i̱ tɛth lɔcdu. Ɛ ciɛ guic ɛ ɣöö do̱r i̱ jɛn la watdu mɔ. Please. Kä binɛ kiɛ nyuur gua̱a̱r dumi nyuur thi̱n ɔ. I̱ yɔɔ mi ci wi̱cdɛ wee wee nɛmɛnɛ. Banɛ nyɔk loc kä nyiŋ kɔn lät kɔn kɛ kɛ ci kɔn kɛ bi päl kɛ lät ni kɛ nyiŋ kɔn lät kɔn kɛ. Ɛnɔnɔ. Gaat ciɛ maarä. Ruac mi ci ɣä ruac ɛmɔ jɛn go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ dee la̱t yɛ mɔnä. Ɛnɔnɔ. Yɛn gaat maarä kä nyiee maarä kä industry ta̱a̱ thi̱n nɛnɛ kiɛ ti̱i̱ thi̱n ɔnɛ. Please. Canɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ amäth. Kɛn diit kɔn ku kɔn kɛ release tɔnɛ. Movie ni kɔn dee kɔn kɛ release, comedy ni kɔn dee kɔn kɛ release. Canɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, please. Canɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi ci guic yɛ ɣöö nanɛ kɛ ji̱, please luäŋ nɛy kɛ pa̱a̱r. Mi guic yɛ ɣöö nɛnɛ ci ti thi̱n riɛk ɛmɛnɛ. Pɛri kɛ nɛy, lɛl nɛy lɛ join, lɛl nɛy lɛ bi guil. Ɛn guilu kɛ nɛy ɣöö bi tɔ̱tɔ̱t ni te lät tɔ̱ bikɛ päl. Bi ca̱r bi wi̱cdu bɛ tekä ɣöö nɛnɛ ŋun näk naath. Kä bɛ cuɔ̱ŋ i̱diɛn liaamä. Mi ci bi cop gua̱a̱th i̱ cum naath thi̱n ɔni pali. Pali duelu. Ɛnɔnɔ. Ɣöö ni wä wi̱i̱ pal wi̱i̱ car tëëkɛ ruɔ̱n mi cuɔp kɛ. Ruɔ̱n mi cuɔp jɛ, cuɔp jɛ jiɛk wala cuɔp jɛ gɔaa, ɛŋu la tɛl lɔaac thi̱n. Kä kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ti na rɛɛ malä. Ɛnɔnɔ. Thilɛ mal kä thilɛ ŋu. Cɛn bi wee in detail kä ta̱a̱ dɔ̱diɛn ɛmɔ cɛ rɛ mi tɛn te gaat kɔn ti ca rɔ̱diɛn committed ti ruac ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn ta̱a̱ ɛn dee na wä kɛ jɛ. Dee jiökni yɛ ɣöö nɛ mɛni, canɛ rɔ mat. Ɛnɔnɔ. Dee jiökni yɛ ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Kɛ ti nɛɛnɛ kä social media. Nɛɛni ram mi ci li̱w kä nɛɛni ram mi dɔl to̱k kɛ ram mi te nɔmɔ dɛr kulɛ gɔaa di ciɛ ma̱a̱ri. Dɛr kulɛ gɔaa di ŋu dee nyuɔth ɔ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn do̱r. Ti diɛɛr kɛ tëkdan. Kɛ cäŋ kɛn gaat Israel tin ku kɔn lɔ Kuoth lɛ jiäkä kɛ. Ɛ ku kɔn kua Kuoth lɛ nööŋ kä kɛ tin dap kɛ ji̱th ɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mi ci ko̱r rom ɛ yäŋ ram kɛɛl ya näk kɛ mɔnä. Ɛn luaak Kuɔth ɛmɔnä mi wa wä lat i̱ yɔ ba wä lat ni ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ dee tɛɛr ko̱r. Ca wänä na wi̱i̱ car ɛ tëëkɛ duŋ Kuɔth mi latkɛ. Kɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk ɔni cɛ tuɔɔk. Cäŋɛ kɛn gaat Israel tin ku kɔn Kuoth lɛ jiäkä kɛ. I don't think ɣöö mi cɛ tuɔɔk mëë ci tuɔɔk ɔni dhɔran ɛ tämɛ. I don't think ɣöö nɛnɛ deri kɛ nɛn ɣöö nɛnɛ wä kɛ macin raar rɛy wec. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn dee mɛn wä i̱ kɛ tëëkɛ macin mi wä kɛn ɛ lat. Kä guɔ̱mä ya ca duelkiɛn waŋ, ca gaat waŋ duëël, ca mɛn waŋ duëël, ci na li̱w i̱ kɛ nɔmɔ nɛ. Please. Mi ken i̱ car pan kiɛ pan kä jɛ kiɛ walɛ. Dee kam ni jiɛ la reminder kua remind ni ji̱ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Please teni duel. I̱ guic i̱ ci bi cop gua̱a̱ cop na thi̱n kiɛ ci guic i̱ ɣöö ci problem du ci rɛk du. Nyuuri duel gua̱a̱ nyuuri thi̱n ɔni lɛl i̱ wi̱du lɔ guɔl piny bɛ. Mi ti kɛ humanity. Ɛnɔnɔ. Ɛn bia tekɛ mal. A jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ben share kɛ yɛ. Ɛn gatdun kä dämandun ni LTD Bulbul kɛ Lul Tuacdɛ Jiök. A puɔth kua̱r ni Kuoth tekɛ yɛn diaal guänh diaal te yɛn thi̱n. Bä cuɔ̱ŋ guamani. Bia te mal.